TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Pini Hirhiri Hemai Kiling arong along ningkan isek amei kebi ponji aphan executive amei kangni pon. Lakha number 25 MAC constituency keparlo Hemai Kiling arong along non kevangji March mati There chiklo niphai 25, 2025 arni All Karbi Anglong Kiling Nokhum Chingrum Amei kebi ponji aphan chingvai chingsai ponlo. Mei kachari pon meiphu akehai Kensing Kiling lapen chunbang Kemson Kiling alanglitum pen mei chari pon pen non kevangji achiklo mei mesen pen kopusonsi kepachun pon thekji ma alam ke klardak pen chethan chimum ponlo. Kiling atum konat pensi keplang ma lapen teke lapen chehang kosonsi en pon nangkok ma laso aputhak akehai Longki Kiling ahin pen ethe ethe ni alam rat aphan than pajirmi ponlo. Chunbang akehai Kemson Kiling pen kevangji arni Nilip Nihang akiling arat do-an setame labangso amei along kachetong pen mei along alir acham mate ardi nangkepidunji aphan than pajirmi ponlo. Labangso amei along cherap cheto nangji akenangsot pu matha pon pen Central Committee along klembangphu kethe keding atum ta nangchetongdun pen mei ardi pidunlo. Alanglitum pen klardak alamthe arju pon sinang. Nilip Chokihola lapen Roland Kiling, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Chehang arjan bibit ta chok ko abang ke ahok lo lahelo. Atheke itum abang ke jiroi amonit ke aphrang ke hu puve asanat abang ke itum Kiling alongri pu do binong. Lapen itum aphansi puho iphung vek. Hemphu amatsi. Amatsi itum pudamte itum asong angjir ta isi kechokchelo. Itum amei alen la. Leng asor pen. BP alam ne seta do. An pali damdelo ma laso. Chibobong ahut, chumang kan chibobong ahut. Itum party kethom chekak dak mama. Itum abang jiroi abang. Anke itum ke recho poho abang ha Ronghang asor aphan chetekang buplo, Jongka Ronghang asor. Itum aphusar, Busukoi Dao sar, si Ronghang aphan chetekang buplo. Mo uvoi koi thomkep ta laso poho pen itum nangchingthumji. Seta pini arni anta itum chingthum thekthedetlo. Seta labangso kachingthum dam thekthe ke thek dam thekthe tame ta aron ke itum chini nangji pusi thekthe lapen theni ne pachini choi. Pini abang kecheng abang ke jut thum te helo nang. Group thom pi nangchethak dak lo, i group ke bang arong group lo, i group chiroi bang group lo, i group ke nongpo dam. Itum longri isivet. Ronghang a-society laso alam ta monit thanji apor chelong te heta itum Ronghang a-society lo. Lapen hemai belek avelo. Lapen ke chong ta belek avelo. Sob itum ke riso ta belek avelo. Isi nalo aphrang ke non emethang asomar kethek si riso si asom asom. Mati pharo chalo. Lasi itum ke halabangso apor abang ke dak jiroi jirvang ke chomang pen kachingthong kaphere ajoine si dak nangchepatu. Itum jiroi sok thon pon ta item ke paman nangla. Bias pen tangthir itum na. Lasi itum ke lahelo korte atum ne non pini nangpachini kangji abang ke jiroi pen chekute. Halapu, nongpo kedam rum atum pen aphrang itum poho longdun mirak, poho iphung mirak itum ayan puma. Lapen ke Terang asor ta bang, jutang jubat dun temu akuru long mirak. Halabangso arni abang ke itum chojun chupu Rongker Rongkok, piso pangri adam asar, don rap korte. Chehang etpo, halabangso arni ke lun temu kachethan, jutang jubat aron kachethan, si akurong kachethan, jopangdeng, jopangdeng si lun temu hangji. Risomar atum kili ke ba, itum kedam, hiru kethai, jeng ni jeng toi. Alon dopik halabangso arni. Recho don sori ke itum hailo. Lapen hala chomang pen chebom ma itum ke nongpo dam rup lo. Labangso anongpo kedam rup atum ta kechepatu dam. West Karbi Anglong pen hidupik la. Hala chomang atum aphan kaphere ajoine hatum ke aning pik. Lasi hadak si elong do chom lo, lasi si than angton than thedetlo jo. Lasi haladak elong dodam chomlo. Hala Hemphu abang ke mo hadak Kiling alongri khu, halatum aphan poho phung naklo, latum dak vanglo. Ne ingjir adam asar ahut, ahomoisa pen apot, halatum nangchipongdetlo pu, aning rengno si Hemphu kachipha. Nangpu. Hadak poho nangphung naklo, dak ke nangtum ako Kiling arong si chiseng thunon. Labangso Kiling alongri kachesengji adung abang ke haihe, netum kacheseng selo, ako pen ta chomang pen kachepong si pu nangketang. Ako cheseng selo. Lapu kalilo nangtum kedo kethak aniyom abang ke ne nangthanpo pusi, Hemphu si rong angbong rong e-e pitan si, anerlo adap pen do soni ke chuki chukam. Lapen arni avelo pute nangtum la Jamborong nang atiar an hem chibidam benon. Arni avelo te long-e chikoi non. Nangtum tiki chitang lapo, rong angbong tiki jumruipo, madu ta ron kanghu bang hai bang avelo. Amatsi laso ateng pen kroidunsi long-e e chitanglo, anke latum tiki chitang laplo, ajo ke tiki rong angbong chilem si marlu marlu, amatsi ron dam, ada, hai bang lo na, isi. Hini abang ke haladak abang ke chuyu chuku rong ke rong office abang ke adam asar. Donra puriar chihangra. Dun temo chuthan chupangbeng pangbeng athai avelo. Kangting lote. Kaphiri adin lo. Lasi hadak pulo, nangtum la kudun kun-e atum anke hem chinghi tirkak non, hem arudi non. Bonta hong kepar anke long-e chikoi non, e chiplang. Tangte mo pen kechethan helo, hala kopi apotsi tiki arjan dun nangkok. Kopi apotsi chihang arjan dun nangkok abang ke, hala nongpo arnam abang ke chihang anke ahemphu. Lapen hala tiki arjan kebi nangkok ke dak Kiling alongri pen latum hapu kedam, latum an tiki chiplang dam-et. Lasi aphi abang ke latum aphan ke Kiling arnam pu dak pen kekat kejapon aphan ke Kiling arnam pu kangdal. Nongpo arnam pen nangkepakang akiling arnam abang ke nangtum korte ason. Nangtum doraram atum longri pacheseng pamina. Lasi chihang ahemphu pen tiki ahemphu ke Kiling arnam kiri atum ke tiki kiri atum. Kiling arnam hong ton te tiki kedam pak. Ako chirui non te chirui-et ho. Lasi hala nongpo kedo a-arni la-an itum aphan kethan kang-et aphi si itum aphan Kiling arnam nangpi tekanglo, hadak si itum Hemphu pen chibidai. Pini pen ke nangtum nephan nangkehang ke neke nangrap piji. Dak 2 nong Hiriri, Hemai Kiling arong along, pini Kiling Nokhung Chingrum Amei, pini sub committee mate executive kedo along, je media ahin pen nangchetongdun puthot media sarpo aphanta neli ahin pen, Kiling Nokhung ahin pen puthot choro parlo. Lasi pini pi apotsi itum dak Hemai Kiling arong along kachingrum ma, laso kachingrum athe ke lahenlo je Kiling do-an, je netum je phurun mane kachehang nangji lahai kedo-an setame punu lapen phisar lapen kil-ik lahai angdeng dokok ajoine si pini ningkan throk kechoklo pining aningkan ke, lasi non kevangji tarik 25 kebi ponji, laso kepachunji aphansi pini Central Committee hoi pen dak Hemai Kiling arong along kachingvai pon, pado pon, pathik ponlo. Lapen pini pen la chun chetik an ke dak sai keklem ponji aphan si laso pini arni lapen atarik pathik pon tanglo. Te la Nilip along don ko-an labangso chingrum pensi nangtum labangso Nilip amei, non Nilip Nokhum amei kebi ponpo labangso alam thanpo yu. Dak Nilip along laso Nokhum amei kebi ponji lake itum adon aphai lake don 100 sose chotji. Ante kopi arni si nangtum labangso program ke pathik pon ba kebi ponji pu arni kejong pon ke laso abang klardak pen than ponji. Tarik 25 lapen Mongolbar arni. Pu alam nangkedo lapen kiling chongret pu nangkeman pen ke halaso ahut pirthe kangdo ahut laso teke keplang pon lapen chehang arnam itum aphan kiling aphan nangkerai dun. Laso pensi itum non sitame bangso ateke arjan lapen chehang arjan ke ipon nangkok. Jin, Golaghat district Kaziranga pen. Si pini ladak Nokhum Chingrum Amei dokoksi nephan, ne Central Committee pen, Secretary ahin pen nanghang amatsi neli ta vang nangkoklo. Lasi itum ladak, laso ningkan 10 kepachunji aphan, lasi March 25 tarik arni si chethiklo. Lasi laso angdeng abang ke itum ta kadokave kacherap nangji ba donation pine ne lahai cherung nangji alam ta itum chethan longlo. Lasi non kevangji 25 tarik arni si kadokave dak padoji aphansi chethik ponlo. Phong ko-an aphong nangkechoklo non labangso program kebi ponpo along ke? Laso program abang ke non 20 aningkan pensi kechenglo, lasi pining an ke ningkan 25 nanglelo, lasi ningkan 6 an choklo pining an ke. Kechoklo. Ma lake all Karbi Anglong pu ajan ma, ma all Nilip detlo labangso program non abang ke? Lake all Karbi Anglong pu un-e, all Assam ta pu un-e, mane Meghalaya ta do, Arunachal ta do, amatsi te all India pu det ta chok. Si B News 7 aphan kardom pajirlo, Element Kamson Tili, Nilip General Secretary lo. Si pini nelitum general meeting chingvai along, non kevangji tarik 25 March arni Nilip Kiling Nokhum ningkan isi amei kebi ponji aphansi pini cherai pon tanglo. Lasi kadokave Nilip Karbi Anglong arat do-an tame labangso arni nangkechetongdun aji aphansi pini neli ahin pen tame chiningrilo. Labangso arni kadokave arat atum pen alon alir kipi pen ning arong kipi lapen Karbi itum Nilip Kiling Nokhum atum ta, Kiling atum ta Karbi pu itum ta hai chepaklang pen labangso arni ning arong kipi pen lahin lahin pu Karbi akur jon lahai kimo lahai atomo lahai kechethan seroi lahai kechim seroi ji aphansi itum labangso arni paton labangso arni ning cheparong pen nangsi kadokave aphan. Ante pini birta la-ansi ington-ikoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.